Okay, ער טענה'ט אז ער האט ממש, קוק אן די דיימאנטן פונעם אתרוג און קוק אויף שבת Center. לאמיר זען א מינוט וואס טוט זיך דא. זה הקורה. What? לא. Oh, okay. You selling here? Speak English or Little bit. Yiddish? Yiddish? No, in English. English. I want. Okay, uh, you want to learn? If you want, you learn. Okay, בעזרת השם. בעזרת השם. Okay, וואס טוט זיך דא? וואס- וויפיל איז דאס? Marrakesh. I don't see the prices here. וויפיל איז This דאס? 600. 600 shekel? Yes. That's the best or the best is inside? No, yes, the, yes, the best. Oh, look at it. Everybody's looking there. Because it's better? Or it's, uh, look at this. Okay, this is Taimani. No, Marrakesh. Marrakesh. Look at this. It schmeckt fine. It's the biggest This you have? the money. What? The money. Temani. Okay. Beautiful, beautiful. Okay, וויפיל Temani? Oh, ס'איז דא, okay, לאמיר זען וואס טוט זיך דא. Okay, יעצט מוז מען אנהייבן דא מיט געהעריגן מסדר זיין. מוצאי יום הקדוש, תשפ"ו.